Txais tom laj fab txhav tsum tim xyuam li muag pis, txhav tsum li tim txwj li muag pis, yeej ncuab mas txais puag tsuj, tim txwj mas thiaj txais tej tsuj. Tam sim tshab mas tam sim tsuj, tam sim tshab mas tam sim hos, tam sim tshab mas tam sim xoob, yeeb sim tshab mas yeeb sim xoob no ces hais no pib hais no ces lawv nkaug, hais ib lwm ces lawv nkaug peb teg ntawm txoj sawv caj dab no. Ces hais lwm ob ces lawv nkaug peb teg txoj sawv caj dab tom no. Ces lwm peb ces lawv nkaug peb teg saum tej taub hau saum no. Tshab caj pas uas yam tias txhaws caj pas no, txhaws caj pas pheej tsis dim pa zoo nkaus caj pas ceev ceev ho zoo pheej txhaws nkawd nkaus no. Pheej tham txawv qab na. Hais peb lwm thiab. Peb lwm thiab. Peb lwm kuv yuav nkaug peb teg ntag. Los muab tsis nkaug thiab los twb twb. Kuv yog cov laus ces koj yeej nkaug tej ntshav tsev no, nkaug txoj leeg caj dab ntawm qab pob ntseg ntawm no, peb teg nrov npawj ua tej ntshav tsev no. Yog me nyuam yaus mas koj tsuas yog lam twb xwb, me nyuam yaus mas mob ne, ho cov laus ces lawv nkaug nrov npawj nrov npawj no.